Hola a todos, yo soy Monster y bienvenidos a un nuevo episodio de Fire Emblem Three Houses. En el capítulo pasado tuvimos una batalla dentro del mausoleo y estuvo interesante. Creo que no nos fue tan mal. Aparte, al final vimos que Violet ahora va a tener una nueva espada y nos quedamos como que esperando a ver qué va a pasar con eso. Vamos a ver qué es lo que va a pasar. As all of you have committed a breach of faith, the Archbishop will now pass judgment. Ok, aparentemente están juzgando estos morros. Inciting a kingdom noble to rebel, unlawful entry, the attempted assassination of the Archbishop, an attack on the Holy Mausoleum. O sea que hubo ataque, asesinato. It is unnecessary to go on, followers of the Western Church. Dice que ya nomás con eso ya los pueden machetear. What? We have nothing to do with the Western Church. Pero dice que no, se están equivocando de iglesia. You have already been identified. Please spare us your second-rate theater. Dice que no, que ni mientan, que ya hace la sándwich. Dishonoring a holy ceremony is worthy of death for a member of the church. Deshonraron a la ceremonia y merecen la muerte. You are well past the hope of redemption. If you have any grace remaining, you will willingly offer your life as atonement for this crime. Dice ya mejor acéptenlo y mueran con dignidad. No, this isn't what we were told would happen. We've been deceived. Dice que los piñaron. It's no use arguing. Whatever your excuse, the punishment stands. Dice que ya independientemente que digan ya fueron. May your souls find peace as they return to the goddess. Descansen en paz, morros. Wait, please. The goddess would never forgive you for our execution. Dice que la diosa no los va a perdonar. Monster. We know you've already slaughtered many of our fellow brethren like this. Y ya van varios que mueren así. This concludes the investigation. Please remove these poor lost souls from my sight. Dice que se lleven estas almas en desgracia. Dimitri dice ahora. There you have it. It seems the assassination attempt and the attack on the Holy Mausoleum were all the work of the Western Church. Ya estoy explicando que fue la otra iglesia. As for the masked knight who led the attack, I'm afraid his whereabouts are yet unknown. Pero no sabemos qué onda con el otro caballero, que ni me le acerqué la neta en toda la pelea. It makes no sense that the Western Church would try such a thing. Tú dice que no tiene sentido. It just goes to show that the Church of Seros is not completely united. Pero vemos que dice que sí hay separaciones en la iglesia. The church is led by those here at Garrick Mach, and the Western Church doesn't have a strong voice on its governing council. No hay un líder como tal, dice en la otra iglesia. I imagine the Western Church has harbored some resentment toward the Central Church for a while now. Entonces la otra iglesia tiene cierto resentimiento. Ay, ¿qué onda con la otra iglesia? Ah, that's right. Gerald did say that you grew up outside the influence of the church. Yo soy atea. The Church of Seros is split into a few branches across Fodlan. Varias ramas en el continente. The largest being the Central Church, which is headquartered right here at Garrick Mach. Nosotros estamos en el monasterio de la rama más poderosa. The Western Church lies far to the west of Castle Gaspar, where Lord Lonato held his rebellion. Estos morros de esta iglesia estaban cerca de Lonato, que fue el que se rebeló. It's situated on the far side of the kingdom's most impressive fortress, Arian Road. Y hay una fortaleza chida. I imagine the Western Church's intention was to eliminate Lady Rhea and the Central Church's authority along with her. Y aparentemente pues sí querían tirar a la figura al Papa para que perdieran power. Naturally, the knights will be riding out to question the Western Church's top officials, or rather, to punish them. Y no van a ir a hacer preguntas, van a ir a impartir castigo. When they do, Your Highness, we will likely be asked to help carry out said punishment. Y nos van a pedir que ayudemos con el castigo. Indeed. Now, I don't mean to be rude, Professor, but I must say your situation is rather unusual. Dice que yo soy rarilla. For someone to grow up in Fodlan and yet never have any contact with the Church of Seros it's hard to believe. Dice que no hay ateos. I wonder why the Archbishop would hire someone like that as a professor. Es que sea más raro que me hayan contratado, sí. So, those people from the Western Church were... Lady Rhea had them killed, didn't she? Rhea pidió que se los echaran. Well, of course she did. Going
going against the teachings of Saros like that. Quite unforgivable. Percy dice que no tiene perdón de Dios. Those who stray must be punished, I suppose. That said, Professor, Esta morra está dudando. There you are, Professor. It seems Lady Rhea would like a word with you. Come with me. Quiere hablar con nosotros. The Archbishop lives. Ah, caray, este morro no lo habíamos visto. Not that I had ever placed much faith in those swine from the Western Church. Y este morro aparentemente no les tenía fe. I have news, both good and bad. A este sí ya lo habíamos visto. The remains of Saros were not in a tomb. Pero sí, nomás había una espada, no estaba Saros. However, something else was. The sword of the Creator. La espada chida. Ah, the weapon wielded by that thief, the King of Liberation. El rey de la liberación, no habíamos escuchado de eso antes, según yo. Thief? Huh. At any rate, it is now in the hands of the Academy's new professor. Yo me la piñé como la ven. I doubt you will be surprised to hear that the crest stone had already been removed from the sword when it was found. Ah, nomás le quitaron una piedrita. As expected. It would be foolish to keep both in the same location. Oh, pero aparte eso lo hizo la iglesia. There's more. The professor was able to awaken the sword's true power. Yo soy rifada, entonces sí pude. Even without the crest stone, the sword glowed red. The professor's crest is compatible. There is no mistaking it. Pero pues como somos chidos, se nota. Absurd. Using a relic without its crest stone should be impossible. Pues ya ves, morro, no es imposible para nosotros. The King of Liberation's bloodline should not even... Oh, ¿tendremos sangre del rey místico que mencionan? They must be allowed to keep it, for now. I do not have enough information about the professor to act. Ok, no tienen info sobre nosotros porque pues sí acabamos de llegar. As for your request, I assent. The Death Knight is at your command. Use him well. El caballero de la muerte va a estar actuando con este morro. Good. I believe I will enjoy this a great deal. Elate. I cannot thank you enough for defeating those invaders in the Holy Mausoleum, and especially for protecting the sword of the Creator. La morra nos agradece. That sword is one of the hero's relics, and the most precious artifact in the Church's possession. Es una reliquia de los héroes, entonces es muy valiosa para la iglesia. It is also a weapon of terrifying power. Huevo, pero tiene harto power. For now, I will entrust the sword to you. Please, use it wisely. Si nos la van a dejar. Lady Rhea, wait. Do you truly mean to give the sword of the Creator to this stranger? Este mamón da lo suyo. Surely it is not the sort of thing one hands over so readily, even to someone who has the ability to wield it. Dice que no, aunque seamos chidos. If someone like Nemesis were to appear again, all of Fodlan would be consumed by war. Ah, caray, el Nemesis, eso sí no tengo ni idea tampoco. Nemesis, the King of Liberation. He is an ancient king of mankind who was defeated by Saros over 1,000 years ago. Ok, Nemesis es el rey que escuchamos y lo venció la diosa aparentemente. When Fodlan was attacked by wicked gods, it is said that the goddess gifted Nemesis with the sword of the Creator. O sea que la diosa le dio la espada a Nemesis. Nemesis used that sword to defeat the wicked gods, saving all of Fodlan. Henceforth, he was dubbed the King of Liberation. Pero es el rey de la liberación porque la usó para destruir a los demás dioses. However, his power began to corrupt him until he himself turned to the darkness. Saint Saros was forced to destroy him. Creo que esa es la cutscene que vimos al mero principio del juego. Lady Rhea, I beg you to reconsider. Given a little more time, we could more accurately assess this stranger's abilities. Quiere ver que me rife más chido todavía. No. I have faith, Sereth. Faith that our friend here will not be corrupted by wickedness. Nos tiene fe de que no nos haremos malvados. Since the death of Nemesis, none have been able to wield the sword of the Creator. Y desde que se fue Nemesis nadie había podido usar la espada chido. Now, after all those long years of being sealed away, it has returned and found a new master. Como es el nuevo maestro de la espada del creador. I understand. As you wish, Lady Rhea. Este morro es mamón, pero le hace caso a Rhea.
There you have it, Professor. See that you do not betray the trust the Archbishop has seen fit to bestow upon you. Dice que nada, no nos vayamos a mamar. Sí, entiendo. The sword of the Creator? The King of Liberation? Each tale is more confusing than the last. Eso tiene razón, esto es muy confuso de repente. And I really can't read that Rhea at all. Rhea es malvada, ya lo sabemos. That sword is clearly precious. So why is she so keen to gift the thing to you? Ella sospecha por qué no las daría así nomás. Pero sí me llama la atención. I feel as though we have become entangled in a mystery. Esto es harto misterio. And there is one more thing that has been plaguing me. Dice que hay otra cosa. The sword of the Creator. It somehow feels distinct from other relics we have seen. Dice que esta se ve más chida que otras reliquias. Such as the one that... Oh goodness, what was her name? Cat... Habla de Catherine, la que nos ayudó en la batalla de la niebla. Yes, her. The sword of the Creator is different from her Thunderbrand in one key way. Esto es diferente a la espada que traía ella en esa batalla. ¿En qué sentido? It bears a hole where something should have been, but is no more. Oh, ella se dio cuenta ya de que le falta esa piedra que mencionó el hombre malote. I despise not knowing what is going on. It frightens me. And yet, I place my trust in you. Confía en nosotros, entonces... Tiene que, pero sí confía en nosotros. Whatever comes to pass, please swear to cut a path that is your own. Dice que sin importar qué pase, nosotros vamos a decidir qué vamos a hacer. Ok, vamos a guardar. Part 1. White Clouds. Verdant Rain Moon. Tower of Black Winds. The ceaseless rains that satiate the verdant landscape of Fodlan are accompanied by fierce winds and mighty roars of thunder. This abundance of rain, sparkling as it falls against beams of emerging sunlight, is a constant reminder to the people of Fodlan that nature is ever wild and unpredictable. For when the rain finally does take pause, the clouds part and give way to a glorious rainbow. Creo que lo que nos estaban dando a entender este mes es que es época de lluvias que representan un cierto peligro y que no se pueden predecir del todo como la naturaleza, pero que después de las lluvias y el desmadre, el arco iris es señal de que pueden venir cosas mejores. I have a new mission for you, Nos van Professor. a hablar de nuestra nueva misión. I would like for you to take your students into Kingdom territory to eliminate some thieves. Otra vez vamos a matar a ladrones. They stole a hero's relic from House Gautier of the Holy Kingdom of Fargus, the Lance of Ruin. Ah, pues se robaron una lanza chida. Their leader's name is Miklan. He is apparently a disowned son of House Gautier. El líder es mi clan, que fue desheredado por los Gautier. I believe it had something to do with his lack of a crest. Such happenings are fairly common within the kingdom. Ah, qué mamones, los desheredaron porque no tiene cresta. The Crestless cannot unleash the goddess's power even if they possess a relic. Nonetheless, they are still capable of simply wielding those weapons. Sin las crestas no pueden usar chido las reliquias, pero pues las pueden usar para golpear gente, que también ayuda. The hero's relics are immensely powerful weapons. We must meet this threat with adequate force. Entonces hay que tomárnoslo en serio y aplacarlo. Unfortunately, most of the Knights of Seros are away from the monastery, purging the apostates of the Western Church. Ah, pero los caballeros siguen lidiando con los de la otra iglesia. So we are entrusting you with this mission. After all, you wield the sword of the Creator, which is more than capable of opposing any relic. Pero con nuestra espada chida podemos aplacar a los demás aunque tengan reliquias. The sword of the Creator is a powerful weapon well beyond the other relics. You have nothing to fear. Básicamente dice que estamos OP. ¡Wow! However, to ensure that no harm comes to the students, we will also send the monastery's most skilled individuals to aid you. Ah, pero nos van a mandar otros morros chidos del monasterio.
I must remind you that you are expected to conduct yourself in a manner befitting the wielder of that holy sword. Dicen que como traigo la espada chida ya no puedo andar echando tanto desmadre. Also, you should know that Professor Hanneman has been looking for you. That is all. Y quiere hablar con nosotros Hanneman. I heard about our mission for this month. So, we are to eradicate thieves in Kingdom territory. Ya se enteró Dimitri que vamos a ir a aplacar ladrones. I'm sorry for dragging you into the Kingdom's petty squabbles. This should not be your burden to bear, but my own. Dice que esto debería ser chamba suya en vez de nuestra. Pero sí, me gusta ayudar. Thank you, Professor. Hearing you say that puts my mind at ease. Qué bueno que le agrade que sí queremos apoyar. Your Highness? Ah, it's been ages. El Rodrigue. It's been a long time. 2 years, if I'm not mistaken. 2 años que no veía el Rodrigue, dice. Indeed, Your Highness. You've grown so much in those years. I hardly recognize you. Ya creció este chamaco. Supongo que son amigos. Professor, this is Rodrigue. He's an old friend of my father's. Some of my earliest memories include this fellow. El Rodrigue era amigo de su papá. When my father died 4 years ago, he looked after me as though I were his own son. Y lo cuidó después de que mataron a su papá. You flatter me, Your Highness. It was my honor to care for such a fine young man. Se ve buen pedo este Rodrigue. It's nice to finally meet you, Professor. My son, Felix, has mentioned you on occasion. Ah, caray, es el papá de Félix, eso explica muchas cosas. What brings you to the monastery, Rodrigue? Is it the thieves plaguing the kingdom? ¿Vino por los ladrones? I'm afraid so. This is not merely a problem for House Gautier, but for everyone. Dice que afecta más allá de la casa en cuestión. The thieves have set up their headquarters in Fraldaria's territory and are mercilessly pillaging the villagers of that area. Dice que donde establecieron sus cuarteles han estado echando desmadre. You have our full support in stopping those dastards. I thank you for your help, both of you. O sea que nos van a echar paro y pues nos agradecen por echarles paro a ellos. Good of you to come, Professor. I've heard much about you lately. Hanneman dice gracias por venir, has estado haciendo harto desmadre. Specifically, that you are able to awaken the sword of the Creator's power. Thusly, it seems the true nature of your crest has been uncovered. Dice que ya sabe más o menos qué anda con esta cresta porque podemos usar el poder de la espada. I had, of course, seen your crest before. However, at first, I failed to recognize its true nature. Dice que sí, ya ubica nuestra cresta, pero que no se había dado cuenta de qué tan potente estaba. Eventually, it dawned on me that what is visible is perhaps merely a small part of a greater whole. Dice que nada más alcanza a ver un pedazo de todo el power. In other words, your crest is too significant to be detected when using normal instruments. Dice que no la pueden detectar con lo que usan normalmente. After this discovery, I began researching crests that might fit that description, which allowed for a temporary hypothesis. Tiene ya una hipótesis temporal. However, I could not be certain. The crest my conclusions led me to was far too unusual. Pero dice que lo que está pensando es muy inusual. A crest thought to have disappeared from this world in the millennium since the fall of Nemesis, the King of Liberation. Oh, que no se había visto desde que mataron a Nemesis. The crest of flames. That is what you possess. La cresta de las flamas, aparentemente. Your ability to wield the sword of the Creator has unequivocally proven my hypothesis. Pero dice que el hecho de que podemos usar la espada ya lo demuestra. A legendary power, dormant since time immemorial and now resurrected. Es un poder legendario. There can be no doubt that this ancient power resides within you. Y tenemos el poder legendario. Como que nada más lo dijo así muy casualón y ya después como, bueno, ya vete a jugar. Ok. Es cumpleaños de Manuela. Vamos a darle flores. Thank you. Yay, Manuela. Aparentemente la quest principal va a ser de parte de Seteth, entonces los veo ahí en un momento. Why is that fish so still? Wait, is it swimming sideways? Esta morra está intrigada con un pescado. Perhaps it is resigned to its woeful fate of being plucked from the water and eaten. Dice que ya aceptó su destino. Professor,
You are so outgoing with all of the students. I would like to have more opportunities to connect with you. Though I'm certain my brother would disapprove. Dice que quiere que seamos más cuates, aunque a su hermano no le lata. Might you help me with a favor? Ok, tenemos que agarrar las cosas que están en las estatuas. Ok, es como más labor de limpieza. Ahorita nos encargamos. En esta área de aquí están las estatuas. Ah, caray, pero están como pedazos de las estatuas. You have helped me so much. Y aparentemente con eso cumplimos la misión. Oh, miren, entonces esto es una nueva mecánica. Puedo gastar el renombre Need something? para ponerme más potente. Ok, eso está interesante. Probablemente valga la pena usarlo. Voy a pensar cómo es que me gustaría usarlo un poco más con detenimiento en vez de nada más gastármelo a lo güey. Yay. See you again soon. Hey, miren, al fin podemos hacer la quest de Blacksmith. Vamos a aceptar. Y tenemos que encontrar una cosa aquí al lado. Right. I could use your help. Aquí este morro está diciendo que necesitamos ir a Margaret Way a aplacar a unos bandidos. Entonces tenemos que aventarnos eso ya que tengamos tiempo de ir a batalla. Knew I could count on you. Simplemente estaba ahí arribita de las escaleras, entonces con eso cumplimos la quest. Hey there. Y con esto ya podemos encargar armas y reparar armas, lo cual va a ser muy bello. Tengo mi espada chida. You must be rather bewildered by the power that was hidden within. Dice que debería estar sorprendida del power que traíamos. However, know that I believe in you. I have no doubt that you will use that power justly. Pero confía en nosotros para usar el poder chido. You will most certainly fulfill the grand destiny that the goddess has seen fit to grant you. Así que es para cumplir un gran destino que nos tiene preparado la diosa. ¿Cuál es su quest? May I ask a favor of you? Ok. May I ask a favor of you? Nos dio hierbas para apoyar a los estudiantes que están teniendo dificultades. Pero aparte está dándonos chance de tomar el té con ella. Y como no hemos visto cómo funciona eso del té, esta va a ser la oportunidad de ver. Y nos están explicando que si somos chidos aumenta charm. Que si tenemos ahí algo que queramos hablar, pues también aplica. Y que si logramos mantenerlos contentos, entonces aparentemente eso ayuda a que estén más tiempo. I'm pleased to have been invited. Dice, gracias por la invitación, morro. I am grateful. Tu tecito, ve, hasta saca el vapor sin chido. Of course. Of course. Dice que eso le gustó. Yes. ¿A quién admirará ella? I see. Pero no nos dicen respuestas como tal, nada más es como de... Of course. ¿A algún lugar que le gustaría ir? No le gustó. Ok, aparentemente no fue súper ideal, pero estuvo bien. How quickly this delightful time has passed. However, we must return to our work.
Supongo que no tenía sentido preguntarle a dónde le gustaría ir porque... porque ella siempre va a estar aquí. Entonces, sí, pensarlo bien fue como... ok, entiendo por qué eso no funcionó. Pero con eso... cumplimos una de las misiones. Gastamos un punto de actividad, pero no es realmente mucho problema. Y ahora quiere que busquemos estudiantes que puedan usar esas hierbas. Entonces vamos a encargarnos de eso antes de venir a ver qué quiere. So the whole plan to attack the monastery was some plot devised by the Western Church? Dice que el ataque fue planeado por la iglesia. That means they used Lenato. Y que usaron a Lenato, sí tiene razón. What right do they have to drag a good man like him into their schemes? ¿Con qué derecho pues lo metieron en estos desmadres? There's going to be a big investigation into the Western Church soon. Van a estar investigando acerca de la iglesia. I wish I could be a part of it. Y sí, tiene sentido, le gustaría ayudar, porque pues al final era su padre adoptivo. I want to hear for myself why Lenato had to die. Y no está justo en sus ojos que haya morido. Las hierbas chidas. Oh, thank you. Mira, eso ayudó con su motivación. Muy bien, esa es una de las dos hierbas. Vamos a ver quién necesita las otras. Hey, Professor, did you happen to see that man I was looking for earlier? No sabemos a quién está buscando esta morra, pero ya van 2 veces que nos dice que está buscando a alguien. I just spotted him by the dining hall, but then he ran away. Uy, se le peló en el salón de comer. To be honest, he's my father. He's using a different name now, but there's no mistaking it. It's him. I know it is. Sí, que es su papá, ok, eso no lo sabíamos. Father, I found you at last. Y está emocionada. Vamos a darle las otras hierbas. Thank you so much. Aunque se ha ido con la motivación. Todos andan bastante apagados de motivación. Quizás sería bueno. Sería bueno que hagamos algo al respecto. Aparentemente Rea nos dio su aprobación. Ah, Professor. Gerald was looking for you. Estaba buscando el APA. It seems he has gone off somewhere. If he is not in his room, then surely someone has seen him. Ask around. Dice que preguntemos, pero que hay que encontrar al APA. I have something to ask of you. Ok. I have something to ask of you. Tiene otra misión. Ok, entonces aparentemente tenemos ahí una doble quest que podemos cumplir, que sería hacer la batalla que nos pidió ese mercante. Y aparte este moro nos pidió que si tuviéramos alguna otra batalla, 2 pájaros de un tiro. Pero vamos a ver dónde está Gerald. Pues miren, efectivamente hay un cementerio aquí. Y aquí está Gerald. Hey, I wanted to ask you to join me, but I couldn't find you. So, here I am. Él me quería pedir que viniera, pero no me encontraba, dice. I was thinking we should visit your mother. Ah, caray, visitar a mi madre. She's resting beneath this humble grave. Oh, what? Oh. Of course you would ask that. I wouldn't know where to begin. Dice que pues no sabe por dónde empezar, pero que aquí está. I suppose I haven't talked much about her. Y sí, no nos habían dicho nada hasta ahora, según yo. She was gentle and smart. Oh, so smart. A wonderful cook. Always kind to everyone. Cocinaba chido, era lista, era gentil, amable con todos. And she loved flowers. Whenever I brought her back an unusual flower, her face would light up. Y le gustaban las flores, se le iluminaba la cara cuando veía una flor chida. I cherish those memories. I can't count how many times she made me happy just by smiling. La pa la quería, eso se nota. And she smiled the most when she was pregnant with you. Y sobre todo sonreía cuando traía en la panza baile. She died right after you were born. She wasn't able to spend much time with you. O sea que no murió en el parto, pero fue poco después. She loved you with all her heart. That's the truest thing I know. Never forget it. Pero quería mucho a baile. This ring is the only keepsake I have of her. In time,
it will be yours. Un anillito chido. One day, I hope you'll give this ring to someone you love as well as I love her. Para que se lo demos a alguien que queramos mucho. Muy bonito. Well Pero done. entonces, You have my thanks. en ese caso ya cumplimos también esa quest. Y en ese caso creo que ya completamos como la parte importante de la exploración. Voy a ver qué más me encuentro, daré una vueltilla y los veo cuando sea momento de avanzar. Say, I hear that a knight of Seros named Gilbert will be joining us for our mission this moon. He is skilled, which is surely a boon for us. Still, that was not very thoughtful of Lady Rhea. Dice que nos va a ayudar, que nos acompañe Gilbert, pero que no le agrada del todo la decisión de Rhea. Ah, well... no, I do not. Not really. All I will say is that we have trained together a few times in the past. Dice que no lo conoce, pero que han entrenado juntos. House Gautier is Sylvain's home. It would be nice of you to check on him as well. Oh, pero que hablemos con Sylvain porque esto involucra su casa. Ok, acá está este morro que su casa está involucrada. I'm so sorry my older brother is causing you all this hassle, Professor. Ah, caray, es su hermano mayor. Don't misunderstand. I always thought he was a piece of garbage. But I never thought he'd steal the relic. Dice que su hermano es basura. I can't wait to see his face when he realizes I'm in the group that was sent to take him down. Eso va a estar interesante. Ok, parte de las quests de este mes incluyen hacer estas misiones, entonces yo creo que es lo que vamos a estar haciendo. Vamos a ver qué tal nos va. Primero yo creo que está para ver qué nos da de chido el mercante. Dimitri ya lleva 3. You never had a chance. What's done is done. Muy bien, primer level up de la batalla le toca a Annette. Stinks. Aunque no le fue muy bien con ese level up. Tú, esta cosa pega como camión. That is that. Muy bien, se tragó un madrazo, pero subió de nivel este compadre. Y fueron buenos level ups. The fight continues. Y otro level up, esta vez para el buen Ash. Este morro se le puso al brinco a Ned y le dijo, no, chavo. ¿Con quién crees que te andas metiendo? Why am I even here? Oh, esto fue muy fácil. Dimitri básicamente mató a todos. A new path to tread. Básicamente Violet ya era mercenaria, entonces pues supongo que tiene sentido que otra vez la volviéramos mercenaria. Quiero que vayamos a hacer esa otra misión que podemos hacer. Felix va a subir nivel nada más por estar parado al lado de Violet, creo. I have improved. Oh, se nos viene contra el Isitea, pero grave error, compadre, porque Zaxi. Muertísimo ese compadre. What's done is done. Y Annette ya está oficialmente en 10 también. Everyone will be so pleased.
That was tough. Y Ash también ya está en 10. Is this a joke? Híjole, pero no nos gustó ese level up. I did what I had to. Ingrid llega a 8. Denme buenos números. Cientos. A threat eliminated. Ok, de dúo a 7. I suppose I've improved. Let's keep our guard up. Mercy a 8. I feel more powerful. Y estuvo powerful ese level up. No hard feelings. Vientos, Mercy a 9. You can. Y sube su autoridad. This isn't so hard. You're out of luck. Otra vez siento que me faltaron turnos. Y Mercy MVP, eso está bastante interesante. Pero sí dejé que matara casi todo. Esta vez no limpié la zona por completo con Dimitri. Un cumpleaños de tú. ¿Le echamos tecito? No, vamos a darle unas flores nomás porque nos cae bien. Well done. You have my thanks. Muy bien, con eso completamos otra quest. Y es ahora la misión, pero primero tenemos unos ciertos asuntos. Oh, what a relief. Muy bien, Archer es el nuevo título de Ash. Easy. Félix ahora es Thief, o sea que va a robarle su vida a sus oponentes. It's all thanks to hard work. Y ahora Annette es una monjita. Bueno, no es maga, era monjita. Muy bien, y otra vez lamento cortarnos la inspiración aquí, pero antes de la misión quiero pausar a dejar el video hasta aquí. La próxima vez vamos a vernos para completar esa misión, a ver qué tal nos va. Muchas gracias a todos los que me acompañaron, el día de hoy ha sido muy divertido. Y yo les recuerdo, como siempre, si les gustó el video déjenme un like, si no se han suscrito denle suscribir, denle también a la campanita de notificaciones. Cualquier comentario o sugerencia o lo que sea que quieran decir siempre es muy bienvenido en los comentarios. Yo todos los leo y los respondo con mucho gusto. Así que por ahora yo soy Monster y nos estaremos viendo a la próxima.